Nah, kita harus mencuci tangan dengan air mengalir dan juga sabun. Yang pertama yaitu gosok kedua telapak tangan. Nah, yang kedua yaitu gosok punggung tangan, baik kanan maupun kiri. Yang ketiga adalah gosok sela-sela jari dari kanan hingga kiri. Lalu kunci jari dari kanan dan kiri dan putar ibu jari dalam genggaman. Begitupun sebaliknya. Lalu putar semua ujung jari atau gosokkan kedua ujung jari pada telapak tangan dan putar pergelangan secara bergantian. Keringkan tangan, tutup keran dengan siku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aifa. Kali ini saya akan menjelaskan mengenai cara membersihkan tangan dengan menggunakan alkohol menurut standar WHO. Nah, yang pertama, kita harus menyiapkan alkohol terlebih dahulu. Setelah itu, semprot alkohol ke telapak tangan kalian. Setelah itu, gosok kedua tangan hingga merata. Gosok punggung tangan kanan sampai punggung tangan kiri, seperti ini. Gosok keluar. Gosok telapak tangan sampai ke sela-sela jari atau kedua telapak tangan kalian, seperti ini. Gosok jari-jari sisi dalam membentuk kunci seperti ini. Gosok dengan memutar ibu jari. Gosok kedua ujung jari pada telapak tangan seperti ini. Lama waktu pengerjaannya 20 hingga 30 detik. Jadi kita harus menunggu ini sampai kering terlebih dahulu. Nah, ketika kamu bersin ataupun batuk, kamu harus menggunakan masker. Buang tisu dan masker di tempat sampah. Dan jangan lupa sering-sering membawa hand sanitizer ketika Anda keluar dan tetap menjaga jarak. Dan jangan lupa tetap sering mencuci tangan ketika dari keluar rumah ataupun bersentuhan dengan spot-spot yang telah disentuh oleh banyak orang. Sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.